Evet arkadaşlar. Sıfır anakartımız. Şöyle. Bantını biz açtık. ...12. nesil yuvamız, işlemcimiz, açıyoruz bantından. Şöyle i3 12100F. Macunumuz zaten içerisinde geliyor. Şu şekilde bakın. 3 şerit. İşlemcimizi açtık. Şöyle yerine montajlıyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Fanımızı genellikle ben böyle takıyorum. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Şöyle, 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 şöyle. 4 çıtı yaptık. Arkadan da kontrollerini yapıyoruz. Siyah pabuçlar gelmiş mi? Gelmiş. Bakın 1, 2, 3, 4. Sıra RAM'lerimiz de Good RAM 8 GB DDR4 3200 MHz 2 adet. Şöyle biz açacağız. Açtık bir tanesini. Bu anakartımız 64 GB yazıyor ama RAM desteği. Ben 32 olduğunu düşünüyorum. BIOS güncellemesi yapmadan 64'ü tekte görmeyebilir. İleride vatandaş RAM eklemek isterse 16, 16, 32 ya da 32, 32, 64 yapabilir BIOS update ile. CPU fanımızı anakartın üzerinde CPU fan yazan yere taktım. Ambalajımızı çıkarıyoruz. Anakart sacı aynası derler buna. Bana Remzi derler onun namı. Vay vay namına vay vay. Alem Remzi'den razı. Alem Remzi'den razı.
Evet, şimdi M.2 SSD'mizi takacağız. Arkadaşlar MLD marka 0. Açıyoruz. Şık diye geliyor zaten karşımıza. 8 gram ağırlığında klas mal. Tabii ondan önce adamlar bize bir şey vermişler. Nerede bulamıyorum. Aha buldum. Bakın bunu açacağız. Açtık. Yere düşürürseniz başka bir şansınız yok. 65-70 TL N11'de bu. Şöyle iki parça. M.2 diskinizin boyutuna göre önce hayal ederek şöyle takıyorsunuz. Kameraya yaklaştırıyorum. Bakın şöyle hayal ettik. Şöyle takıyoruz. Zaten bunu ters takmak cahillik ister, beceri ister. Ters takamazsınız. Buna uygun universal dediğimiz bir tornavida var. Şöyle yapalım. Allah Remzi. Allah Remzi in style. Ali Cabbar is online. Şimdi neredeydi agacım? Vidamızı alıyoruz. Şöyle. Şuraya itinalıca, dikkatlice, fazla abartmadan sıkıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12,5 tur. Yani şu görünümü sağlıyoruz. Care of the Tiger. Nereden geldiğini unutma. Daha sonra yine kolaylık olsun açısından bilgisayarımızı montajlayıp oralarda ellerimizi sürttürmek, çizdirmek yerine, kasa biraz eski çünkü, USB switchlerimizi takıyoruz. Audio switch'i takıyoruz. Power switch YFP1. Burada zaten şemasını göstermişler. Tecrübeli arkadaşlar bilir. Hani benim ezbere taktığıma aldanmayın, siz bakarak takın. Power led artıyla eksi severim. Çayı artı solda, eksi sağda. Onu da taktık. Evet. Şimdi anakartımızı metalin içine, anakart sacına da kontrollü bir biçimde takarken baktık, gördük ki vida yuvasının yeri yanlış. Bakın. Vida yuvasının yeri yanlış ise, severim güzeli genç ise, bunu buradan çıkaracağız. Şöyle bir dişi tornavida lazım. Şöyle. Bir aşağıya kaydıracağız. Şöyle geriden de alayım. Şöyle yaptık. Sonra tekrar sıkılaştırıyorum. Benimkisi amatör çekim. Dostlar alışverişte görüşsün hesabı. İmkanlar buna el veriyor. Şöyle. Şu an gördüğünüz gibi bütün vida yuvaları sarı renk görünüyor ve doğru. Şimdi arkadaşlar, evet, şapkalı vida deriz. Şunlar bizim N11'de 5 yıldız bilgisayar PC toplama seti diye geçer. Yanı sıra satıyoruz reklam. Birinciyi taktık. Alnımızdan ter de düştüğüne göre bu iş başarılı olacak gibi hissediyorum. Şöyle. Tabii kendimizi de gösterelim. Sonra alnı terlemeden para kazanıyor bilgisayarcılar, Audi'ye, BMW'ye, Porsche biniyor olmasın. Bu iş dikkat işi. Takıyoruz. Ve bir tane daha taktık.
Bir tane daha taktık. Taktık. Şimdi arkadaşlar MSI Ventus 4 GB 128 bit GDDR6 modeli 1650 GTX ekran kartımızı açıp takacağız. Tabii bunu çekerken benim eski kadim dostum ve personelim, stajyerim Yunus Uzuner'in bize emanet ettiği tripod, bir ayağı kırık. Onu silikonladı bizim Azmi, minik. Onunla zor çekiyorum, titreşim olabilir. Kartımızı açıyoruz. Kartımızı açtık şöyle. Buradan çekiyoruz agacım. Çektik. Sünger münger hikaye, bize kart lazım. Bize aşk lazım, bize aşk lazım, ayrılık değil. İşte yine her zamanki gibi o tatlı ve şık görünüm. Bakın. O bir dünya markası. Mustafa Samet İsmail, MSI. Tabii o işin esprisiydi. Microsoft International falan diye geçiyor adamlar yani. Plastikleri çıkarıyorum, el alışkanlığı. Güvenlik etiketinde falan oynama yok. Takıyoruz arkadaşlar. Taktık. Şuraya 2 tek vida atmak lazım. Şimdilik bir tane de atsak olur. Kapağını mapağını takacağız çünkü. Bir taneyi attık. Şimdi arkadaşlar anakartımızın 24 pin girişine, yani direkt elektrik girişine vermek üzereyiz, verdik. Sonra PCI Express güç girişi, bakın şöyle minicik, tatlı, kibar, ultra kibar bir malzeme. CPU 12 voltu takacağız. Şöyle içten göstereyim olayları. Sonra saklayarak iş yapıp video koyuyor falan olmasın. Şöyle yaptık. Şu an cihazımız çalışmaya müsait. Vatandaşın şurada 2 tane SSD'si var. 2,5 inç. Ki o devir de bitti artık. Yıl 2023. M2'ye takacağız. Alıyoruz kasamızı. Gidiyoruz arkaya. Teknik ortam. Teknik. Evet. Mekan bura. Bağlıyoruz. Kamerayı şöyle arkaya alıyorum. Görüyor mu bakalım. Şöyle yaparsak görecek. Görüyor, evet. Şöyle. Evet hacım. Sesimizi bağladık. HDMI'yi bağladık. HDMI'yi tabi biraz gevşetirsek, kasa gerçek gamer olmadığı için budayı biraz gevşetiyoruz. Kartı aşağı doğru çekip bastırıp öyle alıyoruz. Fazla sıkmıyoruz. Sonra bir adet Windows 10 flaşı ya da 11. Biz onu tercih ediyoruz. Şöyle. UEFI, bakın UEFI. Windows 10 UEFI. Onu da anakartımızın USB 3.0 slotuna takıyoruz. Bismillah diyoruz. Güç gelmedi, neden? Geldi. Tamamdır. Şimdi bilgisayarımıza görüntü gelmesini merakla ve titizlikle bekliyoruz. Evet, anakartımızın ışığı yandı. Gelmek üzere, gelmekte olan diyorum. Şuradan monitörümüzün joystick tuşuna basıyoruz. Monitörümüzün joystick'i HDMI'ye kayıyor. Ve görüntümüzü aldık. Direkt kuruluma geçiyor çünkü içi boş bir M2. Windows 10 64 bit başlatıyoruz.
MSI. Şu TM yazısı hep aklıma takılmıştır arkadaşlar. Yani acaba MSI'yi böyle Türk markası deyip buralarda gemilerde üretip merdiven altı satan yerler mi var diyeceğim ama malın geldiği yer Arena. Öyle bir şey olacağını da düşünmüyorum. Ürün anahtarım yok diyorum. Windows 10 Pro ileri diyorum. Ve tek parça olarak Windows kurulumuna başlıyorum. Cihazımızı yaptık, hazır. Dark Force 600 Watt Power Supply, MSI GTX 1650 GDDR6, 4 GB 128 bit ekran kartı, 8816 RAM, Good RAM marka, 8 GB DDR4, 3200 MHz her biri, i3 12100F işlemcimiz, orijinal stok fanımız, MLD marka, 500 GB M2 SSD'miz. Kasamız müşterimize masraf olmasın diye, ışığa aldanmasın, ışıltılı görünüm aldanmasın diye biz ısrarla satmak istemedik, takmak istemedik. Çünkü bu kasa Eskişehir'in de bileceği gibi efsane kasa. Everest 276K, kırmızı siyah, Robotix, USB 3.0, Nothing yok. Evet arkadaşlar, amatör çekimimiz buraya kadardı. Bizim de çapımız bu yani. Saygılarımızla. 5 yıldız bilgisayar Eskişehir. Bir dakika, bir şey unuttum. Malzemelerin kutuları. Şöyle. i3 12100F şu kutumuz. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şu statik poşeti. Şöyle. Pro H610ME DDR4, MLD marka 500'lük M2 ve MSI GTX 1650. Ventus XS. Severim güzeli gencise. Teşekkürler. 27 Temmuz 2023 Cuma günü, saat şu an 15.39. Hayırlı cumalar ve aşure günü bugün. Hepimize mübarek olsun. Dualarınızı esirgemeyin. Eşe dosta bütün inanan Müslümanların aşure gününü mübarek eyliyoruz. Ondan ötesi yok. Nokta.